Sa tiko tu Meli, na chairman ni kirikiti, tiko na turaga manidia, na dau ni veituberi, rau tiko na cauravou. Matai ni kua dua na siga tale ni dau gole mai na turaga mo dau nanuma me mai vakayacora na itatau ena itikotiko qo ni veiqaravi ni qaseqase. Au na via vakavinavinakataki iratou mada e liu na komiti, turaga na chairman kei na manidia kei na dau ni veituberi. Ena nomudou vakadeitaki kemudou tiko na kena vakabulai tiko na qito qo na kirikiti. Au sa raica na nomuni katolu ni yabaki tiko kina qo. Au sa raica sa tevu rogo levu sara tiko mai kina na kaila. Na loma ni vica na yabaki sa oti, au dau pasi rara, e lala toka na rara. Ia na vica na macawa sa oti, au sa rogoca toka kina na domo ni kaila. Au sa raica toka ni sa tawa toka na bati ni rara, sa vakaraitaka vei au ni sa tekivu vua, sa tekivu dewa na vakabulai tale mai qo na qito na kirikiti. Au sa dua na ka na noqu marautaka toka. Ka na veitalanoa toka dua vei iratou na noqu itokani vakalesilesi ke. E talanoataka tiko na timi e gole sara mai na koro. Era gole tale mai na qito. Sa dua na ka taleitaki na kena vakabulabulataki tiko e dua na qito era dau qitotaka tu na noda turaga e liu. A da dau sema veiwekani tu kina ena veigauna sa oti. Na sema vanua, era sema veiyanuyanu, sema na, era vakadeitaka na noda veiwekani vakavanua, noda veiwekani vakavuvale ena qito. Na rakavi, da sa kila, ena kirikiti era dau qito na veikorokoro. Na italanoa dau rogoca e dau, e caka na kena so levu, e caka na kena so. E vakaraitaka tu na kena bibi kei na inaki ni qito e koto vata mai na veiwekani. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni, turaga chairman, tu Meli kei kemudou na kena vakalesilesi. Na kena vakabulai tiko na qito oqo, kena tokoni tiko na qito, na kena saga me kau lesu tale mai. De dua na gauna, ena dua na gauna tou na cava na vakatagedegede ena kena lai valataki na bilo levu kei vuravura. Sa tiko qo na kena soso vou, ko me ra kauta tiko na timi, era sa na idusidusi tale tu ga vei ira na dauqito kirikiti era se bera tiko mai qo. Raica toka na kedatou rairai, au sa marau, vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na nomudou vakadeitaka tiko na ilakolako sa mai qaravi tiko na veigauna sa oti. Na cava na siga nikua sa malo sara vakalevu. Dou sa tiko na lewe ni timi, dou sa rogoca oti na noqu vosa, noqu vakavinavinakataka tiko na turaga na chairman kei ratou na vakalesilesi ni kirikiti e Viti. Au kila dou na vanua dou dui lako mai kina turaga, dou kalalai dou sa raica tiko mai na qito qo. Vei keimami, keimami na vanua keimami lako mai kina, keimami dau rogoca ni a dau caka sara ena gauna sa oti liu sara, era dau qitotaka na kirikiti era mai qase. Mai oti mai yali tu yani. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni so na vanua e Viti ni sa vakabulabulataka tiko. Kemudou na turaga dou sa dabe toka na lewe ni timi ni Viti, dou sa mai dabe toka qo, kemudou sa inuinui sara tiko ga ni kena kau cake na qito qo. Dou sa lai yacova tiko na dua na lai qito qo i Samoa, dou sa kauta tiko na droti ni Viti ena kena lai valataki na qito ni vuravura se na itutu kei na kena veisisivitaki na bilo levu kei vuravura. Au kila ni dua na qito, na qito levu ra kaya ni sini, ni qito dede. Ia me da na vakaraica vakavinaka, da na qai raica na kena kamikamica. Au se bera ni qitotaka. Ia au vakaraica toka na imatai ni gauna au sarava kina, na 1993, na World Cup a caka e Niusiladi. Kei na vica na yabaki sa oti a caka mai, dua na vanua mai Fiji se vei, au a tiko mai valagi. Se qai vakadua meu sarava na qito ni kirikiti mai na kena itekivu me yacova ni oti. Au qai raica na taledi. Au lesu mai Idia, au raica na vua ni qito kirikiti. Niu raici ira dau qito kirikiti, era mataqali vata ga na ka era cakava tu vei ira na noda dauqito. Era vakabisinisi lelevu, era vurevure ni toso vei ira na gone mai Idia. Na kirikiti eda mataqali vata kei na tu e Viti, da lako gona qito na rakavi touch. E sega, o ira gone Idia da lako gona qo, sa ni bus stand, vanua cava ga ra qitotaka kina na qito. Ni sa rauta me ra yacova na itutu ya. Io, vei kemudou na lewe ni timi ni Viti, Au sa vakanuinui tiko, au kila tiko na dua na gauna tou na lako cake. Niu sa raica na nomuni veisau tolu na yabaki qo, sa dua na tamani kaila. Au sa rogo mai na itikotiko na domoni kaila, na kaila ni marau ni caka tiko na qiti rara, a sa dua na ka. Eda dau rogoca mai kena kosakosa ni caka na kava barrel se cava. Ni vei caka tiko na qito na siga. Au pasi na somo vica na siga, au raica na vale laca, na veitokoni. Sa dua na ivakaraitaki vinaka. Ia mo dou nanuma tiko, kemudou na vakanuinui tiko kina na timi o vanua o Viti. Vei keimami kece na wekamuni Viti, keitou na nuitaki kemudou tiko. Na nomudou lako qori, dou na lai matataki Viti, sala vata kei kemudou na veitokoni ni vanua, na veitokoni ni matanitu, kei na neimami veitokoni na wekamuni ena masu, kei na vakanuinui vinaka ena ilakolako. Dou lako, dou lako ena qaqa, dou lesu mai ena qaqa, dou lai vakaraitaka na taledi dou sa digitaki mai kina ena loma ni soqosoqo ni kirikiti mo dou matataka na kirikiti e Viti. Sa noqu masu me na sala vata kei kemudou na nona veimaroroi na Tamada cecere sara. Cagi donu tu na ilakolako ena vanua qori Samoa, na vanua da veiwekani kina, dou lai vakaraitaka na kaukauwa kei na iwalewale ni qito kirikiti era kilai tani kina noda qase e noda vanua. Mai dua tiko noqu itavi mai vakadeitaki kemudou tiko ga na nomudou vakarorogo wale ni valagi ena vica na siga sa tu e liu, sa sega ni balavu sa vaya ni kena liu.